xov xwm pob zeb pov los rau ob tug tib neeg tau tag sim neej. Hnub 20 hli 4 2019 hli ntiaj teb twb yog hnub 16 hli 3 2019 hli qaum ntuj, nyob ntawm lub zos Muaj Lub Toom, roob Thu, tuam 9, Điện Biên, Việt Nam, muaj ib co tib neeg tau mus khawb hmoov pob zeb coj los xaiv ntsws liaj. Pob zeb tau pov los ib co ces tsis dim lawm, ho muaj ob tug raug pob zeb tais. Ib tug yog txiv neej, ib tug yog poj niam. Tus txiv neej tau tag sim neej ntawm chaw pob zeb tais, tus poj niam tau tib neeg hauv tsev thiab kwv tij neej tsa zej zos pab coj mus cawm txog tsev kho mob, tab sis raug sab hais li ntawd kuj tau tag sim neej lawm thiab. Niam txiv kwv tij neej tsa zej zos thiab hauv tsev thiaj coj los ua dab ua qhua, coj los qhua txwm rau hnub 22 hli 4 2019 hli ntiaj teb, twb yog hnub 18 hli 3 2019 hli qaum ntuj. Li ntawd, peb kwv tij neej tsa Hmoob sawv daws ua yam twg yuav tsum xyuam xim.